Abedo ka neno man lok kom tekwaro dano maro rwako wi latin te bur. Pe angeyo ka latin awobi nyo latin anyaka pien nongo guruko bongo so kong dong itit ki luneno me Acholi Yibo TV pingo itimo gin ni enoni. Kono wiye ocung i bor, kono wiye ocung wiye otara woko, layara ger tyen kom So, uh, kono wiye ocung ki bor, kono wiye ocung wiye otara woko. En wer ma tye kok eno. Uh, wer pa Leo pa Layeng. Now, uh, lapeny tye ma ineno nu, uh, ma abedo ka neno pole kare ka awoto i ka neno events mapol myel bwola aneno kirwako wi latin i te bul ka ci bul tye kok so en aye apenyo rwot wiye wiye rwot owaco ni latin mo keken wek anyaka nyo awobi kirwako ki dong an tine aye me timo dong alegi ni inen en vidio ni en ki dong reaction pa Rwot bene. Apwoyo matek tutwal an angeyo ni bwola i lobo Acholi kany ocakke ki i cere ma ka megwa me Ajali i kare pa rwot ma kilwongo ni Okidi Lugongo Moi kit ma ocakke kwede bene ocakke i yo ma dano gukati ki neno ni ayom dong tyeko ngoro woko do ci en dong owaco ni wun wucit wukoya ker. Kany ma yom gigonyo iye-ni, ci gicito i koya ker o i kare ma dong kilwongo ni orara, meno dwe me acel nyo dwe me aryo, orara matidi orara madit, ci Rwot ogolo rukca, dano ocito orumo ker ki mac, ayom ma obotte aye ma onongo ocito ka cam. Ma dong ayom odwogo i wi lela ma kilwongo ni lela okuto akwa nyo lela lacing, en dong ayom dong inongo odiko ducu giparo luwotgi pien luwotgi dong owange lil. Gin dong mako cinggi ki lwore, winyo ki nguru, litino dong kudiko ducu cito bedo i um got kaka mo me neno kit ayomo gitimme kwede. En eno. Ya, dong kele ka wacone ni bwola dong odoko myel ma dong Rwot nyo rwod Acholi dong olingo wange ni onongo myero kimyel i kare me yomo cwiny Rwot, jolo rwodi onyo kato pa Rwot woko keken ma pe myero onongo kimyel i kit yub mo keken ma i lobo Acholi. Ento kombeddi gire dong tye ka timme kit ma tye ka timme kwede. En tekwaro tye balo. Tekwaro dong tye ka yubbe. Myero kiyubbo. Kijuk myel agwala it politicians. En eno. Yes. En eno. Inongo latin mo ma ma kede kede ka tye ki lim kede dong ocito oyako ayak nyo oneko wa dano ci mito kwero kwer mo. Kilwongo bene bwola dong. Naka nyom bedo ni myel bwola. Kikome kikome. Ineno. Oweko ma lukke ki lok macalo kit mano, bwola tye kwer mapat pat ma timme. Ma i kine ka itye ka myelo bwola ineno lakwer ki ngat mo ma nongo kome kilingo ki ki gine ki pala ka tum. Guywec, inongo ni gilworo ngo lumyel bwola. Meno nongo dano ma dakone onyo cware oto. Ka in cwari onyo dakoni oto, pe omyero irune me cito i te bwola me cito ka neno kono en ma ineno giruko i wi kono wudo-ni. Balo wangi ko, wangi care ko wangi pi neno. Tyen lokke ni kong omyero kicit i kweri kong iwot wang adek onyo wang angwen ka in i dako ka dong nongo kwer dong otum. Lutino matino kicito kiyeko wigi ki i te bul ma wayo pa latin eni aye cwalo yeko latin pe dano ata. Wayo pa latin-nu nyo wayo pa latin-nu aye tingo latin pa latin ominne nyo latin pa ominne en aye en cito lungo ki wi latin i te bul man ni mere me weko diki ka latin kede ecito i rok nyo i cere ma dong pe i lobo Acholi en koko pa bulu eno nongo. Piyo cwiny latin dugo latin gang. Latin pe lal i tipo. Pa bulu donyo i tipone. Donyo i tipone. Eh, ke latin dong cito ni ka dong wiye tye acito ka rwenyo ki gang bul cani celle wiye. Cwinye pide wang latin otamo pi gang ni kakane tye odong omyero icit inengi. Lok kom latin eni nongo latin awobi ki anyaka. Mo keken. Mo keken. Mo keken kwa latin awobi nyo latin anyaka ducu ngo pe kilingo wange ee pe kilingo wange. Ber rwot an apwoyo matek mino cawa i Acholi Pro Ibo TV ki Dholuo Media jale pi kaka en gin ma wan watimo ma in bene itimo ni wamede kwede kumeno pwoyo matek. Pwoyo pwoyo tutwal Ber. ber ber ber.